Merhaba arkadaşlar. Anne ve babaları en mutsuz eden şeylerden biri de çocuklarının geçmeyen öksürüğüdür. Hastalıklar biter ama arkasında bıraktığı öksürük bir türlü geçmek bilmez. Bugün sizleri oldukça şaşırtacak, aynı zamanda bu sorunu çözecek olan hiçbirinizin aklına gelmeyen mucize bir yöntemden bahsedeceğiz. Vicks, aspirin gibi dünya çapında tanınmış nadir bir üründür ve bu şöhreti fazlasıyla hak etmektedir. Keskin kokusuyla yeni nesil gençlere nahoş gelse de şimdiki faydalarını öğrenince severek kullanacaksınız. İçinde bulunan kafur ve mentol sayesinde sürülen noktalardaki kılcal damarları genişleterek toksin attırır ve ağrıyı anında azaltır. Ayrıca okaliptol, terebentin ve mentol sayesinde solunum yollarını düzenler ve akciğerde salgıyı artırır. Peki öksürüğünüzün nasıl kısa sürede geçeceğini biliyor musunuz? Size biraz acayip gelecek ama yapmanız gereken oldukça basit. Öncelikle bir adet Vicks krem temin ediyorsunuz. Gece yatmadan önce bu kremden alarak ayak tabanlarınıza sürün. Ardından ovalayarak iyice ayaklarınıza yedirin. Daha sonrasında ise temiz bir çift çorabınızı giyin ve yatağa geçip uyuyun. Sabah kalkınca öksürüğünüz varsa kesildiğini ve boğazınızın rahatladığını fark edeceksiniz. Özellikle geceleri oluşan öksürükleri bu uygulama hemen durdurur. Gripseniz veya kendinizi kötü hissediyorsanız yine Vicks kremin yardımına başvurabilirsiniz. Gripseniz veya hırıltılı öksürüğünüz varsa göğsünüze ve sırtınıza biraz Vicks sürün. Göğsünüz yumuşayacak ve hırıltılı öksürük ortadan kalkacaktır. Aynı zamanda baş ağrısında alnınıza süreceğiniz bir miktar Vicks basıncı azaltarak ağrıyı hafifletecektir. Sizlere ek bir bilgi daha. Ayak bakımı hepimiz için oldukça önemlidir. Zaman zaman ayak tırnaklarında oluşan mantarlar oldukça moralimizi bozar. Can sıkan tırnak mantarları için de Vicks kremin yardımına başvurabiliriz. Tırnaklarınıza 2 hafta boyunca her gece yatmadan önce Vicks krem sürün. Zamanla tırnakların rengi koyulaşacak ve mantarlar ölecektir. Ardından normal ve sağlıklı tırnaklar çıkmaya başlayacaktır.